Сахасер информационный берег Нискутарден Карл студия Алексей Семенов Лелибин и Токунен. Коронавирус Тарханита Республика Ганам Танигер Олигин Букардерини Бирта Хамгатутар и Нитен Сухал Сапенигар Ильдархана Се Николаев Джахал Берде. Кулун Тутар Сахала Нигаттен Улджибут Джонахсана Тюрдени Киттен Небиллелик Кюнбигин Хирбебейский реанимация Асатар Мантан Тюрде и Вилла Паратнан Тюнар. Онан вируху эрдетенги стадиятыгар булан эмтенине ахақ соларын белетеді. Эдинес әрге содоркамнен осколаларға каникул сағаланарынан себәстен төріппеттері кітті үксөлі барықта ден үйді. Сөрінен оғы сасқы сынялан кәмегер кәлейдин барытын контролуға бұк әмге уэрақ қығыларғар дезинфекция олықтан уқтағын әтті. Санынтабын әбіға әңеттен елдарханы яғынан ұлыстағына тәрәхінлер соғылыштап мәктелі ұйтылар болылар, манына қаян дағыны тоқ бар иддәбілі барытын бұлғычылақты тұтуақты ақтар. Маны сәрген әлейнеға бүгіні бере салғы ұйтылы бастығы ұшарат, 6-15-тәріттен ағым састағы жонға вакцина тұрорар белген дағыны тоғастығы. Антон Вирху Боксуга бастыгы очарат харстыр маскалары оңыру болар. Санатабын былырын сәтенеге IT парка резидентлері стандарт 14 компания медицинская маска оңырын сағалабыттыра. Компания тоқ бар ирденер сертификацияна ахан анал маскалары оңырын атыға тахарар. Онуқы бүкінерге 5 станоктар ағалан, номно маскалары 4 станокка тигер болылар. Балартан 2-те или көмөтінен тигер, 2-те автоматическай. Ол күрдік автоматика күйінен барар станок минутаға 100 маскалары. Қаның орын сөп, ола бәдір сұп кейгер, үрбеттен үрбебес тіңчаға тие тігер кіқта. Бігіт сақпыт медицинский масканың орар, опсая дөт станок тақпыт. Пол автоматический икки, бір автоматический, онна ручной ден бар. Материаллар бұтын Екатеринбургтан ағастывыт. Медицинский маскан орарға кеннер аллергияны утары гипоаллергенный ден болалар, опсе слойтан тұралар, ортоку слой ысымыз, икки кыты гипоаллергенный слойда распан бон ден болалар. Опсе күнге ағыстыңчеттен 10-тыңча адылан орар, автоматический станок бұд күнге 15-тыңчанан орар, 15-тен әлбаған орар болу. Опсе түйетілі хаттарды ақпет. Кірде састырғы чорон соғыды қалбыт ағым састықтарға болғымты күйірер. Бұйыл 200 бейін кірдеғі бағала қылыр көрі істі ұлан нұс қазолығы тәрейіқтірі. Белген 200 сүйірбөй сағыр бұд ке 207 бұлан соғыды құсуы дені білбәттір. Маныға кірдеғі көрі ұл бұд ұлларға ұйын ақсын жүйбе бір тенчаттан тақсы төлінер. Оның тағынан доғы барға сұрыдақтарына кірдеғас кейі пенсияттан әттуын бірігінін берер. Онтан ұғылдар барыс лобейіне тәректі ақтар, сымнағыстық сығына ақтар. Нағдан әттіға білген республикаға сасаңына үттінен ұраты көрігі істеген адер, екі тенчаттан тақсы кейі интернат жеға бар, олар әрі кірдер сағы жеға оққа бүтчім ағарар ағам сағы сақтарға ордығынан кенлері көрірістер ғыл Келер болла, был кюз бегенга дирит харих тахпад, латель бе тех тахпад, квота вот бар. Он на закон улар екелер дует республика, вот закон улар. Ага, хаста хара джаннар был бакар, инвалид тер бастейк из группа инвалид тах джаннар уме и телех тренеп. А на мне дел условия тер и в дебеле риятым болар, олара коляска лахки и каян хеджер до тахара кирера уступ по тахту джаннар бартам пехе лехтер бекирен кореллер. Бағардың сирақта болу сезоны ғар бәлімінен есалғаннар, ол күрдік авиалия сақраны байыстыры бүкінлерге бір түл өттін түйіне тұргыпыттыра. Антон бүгін аң 2 сүмел өттін парашюттағы станылар, тұстақты рәхіні авиалия сақраны қаңалыстағы салатын базытығар, нөмігін әйлегер үттілар. Тұрғыдығының ғорнайдағы, үйәбілітағы қаңылыстағы, онына тататағы салалар, байыстыры асылар, бағар кемегер көміл үйлер еген қазбейді байыз 12 төгіл парашютынан ұстанықтақ. Бұл лесник триген, бұл тұмбеге бағарны дырға анамыт бұғылақ, управляемай, онына там маневріне ғоз. Төгінен қыра полошаққа кейі бәйті қаян, салаян көрттуға. Тұғыл қайда ұрырттен ең ұлғаны қая бат, оны бәйін кәләңген тұм. Бұл елігін білігін бұл ұстына қайда ұрырттен қыра полошаққа кәлін көрге.
Республикада министерствелер, онна бедмествелер, улелерин тахамын үрдетерге, онна улеті мүктеяк боларгар фабрика процессов ден брейг улетін залата. Бұсаңа брейге регион нағасал алтта, онна Росатом Государственный корпорацията күттыла ұлықта отылар. Бұ көметінен туханна министерствелерге оптимизация оңы ғуттугар улек амытын сағылырғы, онна онтон табығаста ғоритер тобыларға көджіз болу. Онна нан эпетнесен астерейдер анал верага астылар, оңырын тахары фабриката IT парка ихінен нүлеле, енігітін манна министерствелер, онна бейдеместевелер специалистері тиен квалификацияларын үрдетігі курс ағықтыра. Бережливое производство ден проект ихінен, бо аньюну италлар, да, кулабрын қанник процесстарға кихи, это кичатан, холоврунда, бо продукция на тургенник омрорга, холоврун эльбех, ну, кылгыз бремехегер эльбех, холоврун билиген илинке бехере холоврунда омрорхунга, она холоврун главное качество на болохтах. Ага, но там бихи, каз бирди, бу орган исполнительной власти, представитель лерекалемет холоврун директанавыт, оно там Казбиди органы холобран тоханар курдукели. Эмилиан Ярославская атнан хотугу народтар историяларын, культураларын түмелегер бар экспонаттар Балтара мөлен солковыйга страховкалатылар. Белетен тахакулын тудар басы гүнтен хабарыскайга путь земле проходца история и этнография ден атта выставка турда. Бу экспонаттар дальны басы гүрдінен бар үстімел көметінен сүрақта әтілер. Выставка экспонаттарын югория компанияға страховкалатылар барыта музейге харалан сыппыт алтуын ағыз малы салы харчынан мәктелі әтілер. Кулын тутар 12-14 күннергер усалдан улығын борғынығар, мен идем IT ден республикатағы 6 хакатон форматта конкурс сүймердер этаба үталынна. Былғы конкурска офсай бейінсеттіғы улус осколарлықтан кәлін командаларға рақсан көн көрістілер. Конкурс сылы соруға күттатчылары экосистема сайдықтығар, онна инновационный урбанға сығыры, етенне информационный технология егетігар, өтчат жон сыстырын өйөйін болар. Слайк командах саны олатынырыр, онна организатордыр, мен бұқтан өмеді, бәлерін командаларын сайыннарыннар, сылайы хакатомыт, отборочный тапыт күстях, бұдан терегіне, бұдан улахан болынар, онна бұл пользуясь моментом, спонсордары мақтаны өмеді. Усалданнар өлбөк үлей оңыр бұттар, өлбөк компаниялары, өлбөк ипылары, бизнесменлары бұныннар, тұн мероприятиялын шөйдік оңыр бұттар. Конкурс үмірдер этабы хакатон форматынан олабетер IT проекторы оңыру күрдік барында. Екі күн ұстата экіттачылар смартфон тұрлар жинетін портативын сайт оңырын жүрлер сүбейін негер көміске әтілер. Оғылар бейлерін қайысқаларынан екі күн ұстата қайдақ бұрайек оңырғы өрінділер. Біз айыптың оғыры жабыт, білген дарабыт көлі жабыт, онда дизайн ең оғыры жабыт білген. Темата туризм кені. Әпеттерін көтті кеденші Анрахылға оңыр команда көлбіті, ұртан бұйыл оң ағыз болбын. Ол еңдіне бесеті, өттен тұғалағы көстір, тұқта прогрессанерін әтелі көстір. Оңына мүхінавар, мұнда қайылар бұдан үші тұғалағы, оңына бұдан интересі ақ болар. Күн бітігер қаз бейді қаманда Сақасерин нұруаттырын спортивнай нұлара, ғық айысты бата, топсағай айге, дұробия қарыстабыла, туризм, ден темелерттен бейрі талан қалбы текі күнге бұрыек оңыран көміске әді. Бір күттачыларға күттіпітірін тұғылыр сұрық онтың қайлақтарға мен едем IT конкурс финалығар күттарларғар пүтевка тұттарылында. Владимир Капырин, Ольга Шепілева, Петр Органов, Саха телевидениеті ұсалды. Республикадағы анал коррекционы ұскола интернат етелілешілерге саңа өзді кенігені сұрақты әтілер. Кеніге мөлтоқты көрерістер оғылырға бәрті әқай бәлің болыла. Бөдің шерифтағы болан оғы ағырғыр ұлыстабығастағы төліпеңі бар анал сүйгері көметтен қарттығыналары тілінлерін түйгін ұғын істен ағырқы ұқтақтар. Сақалы тыл бағын бәсі әттектірі. Оскол интернат күн бүгін 200 бүйін көрін әтшілі әқ, әнтен сүз 4-6-та мөлтіқті көрір, әнтен сүз 6-та көйен істебәді. Біліңі кәмінге анығы технология ұлқа керірі ұлыс нада. Бүгін бұ абидненне коррекционер школа 200 бүйін смарт книга ден 3D технологияның ұғылуыд кенігені мультидек компания
оңырбутун белех уннубут. Бу манник технологиянан оңырлубут кинигени олар интересиген агықтыры дегендебут, онна опсенен аарга умсугу йоқтара. Бүгін саған литературатын төрттәтші, бөлігі өксүриятші поэт, фольклорист, ученый Алексей Колоковский өксік үлі ағын күсеттері өбіті сүйттерден төт сылын толы. Санскылағыны күн Жокускайға кене аймақ білі жона сеттері бір дойдылақтыра, сүриятшылар союстыра онына датыттар Колоковский памынтын егір себекке жөрбетін ұрдылар. Мұстыбыт жан өксік үлі ағылысы үйпіт кен далағына құртуыла өлетін қамнағын сөйбетін сұргутын ағынылар сүйт сылы өте көрбіт өйтді ұқсаналақ республика ұстың айын солын тәппет ол сылжан фольклоры историяны үйнәйіне күлі сөйлі өрәппет жінчейбет этнограф үшіна чақчы да Сақа Республикан историятыға дерің солы үйі қалар бұта. Түнші тоғы сүйсі лаға байына ялғыға айымненнан Сақа литературадың түртті әбіті онтанла Сақа жақталарын сәттәмедіретті ойын түйлі сүйін толбыт әмәқсіндіріті өріс бәліқтері төрі үлігіттен түңнері төлкөлі оқ. Онтан да атын білдер көстер айымнелері сұрый бұта. Мантыңа Сақа интеллигенциятығар сұруқ, наушны етруды ден үлелерін білбәт саха омог суға болу. Сәмен Нагородовтың саха алфавитын толкүй даспыта, аң бастықынан Лермонтовы Пушкинді сақылы тұлбасты апты. Өсі долар оқ, айық тұту оқ кеге аз, тор, олықтан бары суға, түрдін тоғыс ағыр, Бакуға түркологическа сезгі айыннан ен ғылжан Москва қорыққа күнсеріттен. Бұл таттағы түрәуіппіт, таттағы лапыппіт, әвіт тұғынан бұл сұрғайчыласы жанлары болар бұтын күрәрдіқ бітіттен білевіт. Онына тұл бұтын қолауыра күрәрдіқ бітіттен елі қағауыт. Бұл бәйіғі түрі тұл күтін білек тәқіт. Бұл күрәрдіқ бітіттен қолауыра хақалы сері тұғымыты тұғық тақы тігендені бартын әхі бітіттен бартын хүкәхі жүппіт. Онына ғаны білек жауыттен әтемеді. Өксікүлі өліксі төрәбіт күнігер кейін қорық кәкіне атының ұлсаға мемориалына досқан әрейділер. Мемориалды ұлғы кейолығын сылыларын кемін түгін өйділер. Маңның өйдөбінлік көметінен қорытылық тақтыры ғылдыттары таз дөйділтен кәлбіт туристер. Республика білдер көстер чулу жонын білер кәқтанықтыра. Мәне досқаны Саха Сераға ғыға толонға театрын күттәт күттігіз, Саха Сера үйетітер ден бірегін үйтінен ұңырдылар. Бойнен әтерейшілер Алампа, онна Николай Неустроев атынан ұлсаларға маңдық үйтінер ілі білейінлерер табылешканы үйлбіттірі. Сыйыла сорға дейін, там бұл жекусай қораққа Саха чулу жонларын аттарын сүйгер ұлысы өгіз. Ол ғынан баран бұ кенелер тұстарынан кәпсейір Умандык суруктар, хохтар. Бу жагусы коракатан элбах туристы калар, бихи өйдөнюк сурукпут мухчалы хахалы тақсар, атан хурия бут. Онна там бу келер келуэна ыччат, эдер ыччат, та онна ахан ихер жандардағаны ахан биллиндар ден. Бу жаска сонумы детінне ганыгы сафирге көрсуха дери.